Good morning, kadokave aphanta, ladak peme kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli thot ta, mate arni keme, January 1 tarik arni, ning arong chipidun nangpo pini a video mate a vlogs abang ke lapu henlo. Un-an pen nanglitum ta neli channel jongsi longle lang pute WM Vlogs pu along humri dam pen subscribe iknon, lapen kadokave korte ingjir atum aphan sitame, link abang che-share ra lapen like comment pira humri dam iknon, lapen chokche ason an tame comment along nangpachinidunpo pusi nanglitum aphan. Pini neli thot ta kecheng pen kejut a video nanglangdunnon, lapen kopipisi pini item kedoji ma, kecho item lapen ketun kedang item lake kopipisi kedoji ma nanglangdun thorno. Abangke phak ok ke-uplo, nonsi ke-up lang, labangke avilo, labangke, labang kopilo ho? Laipat. Laipat, laipat arvo. Labangke kebhajijilo ma mate ke-upji? Kebhaji. Kebhajiji di. Non abang ok ke-up lok lang jo. Pini neli thot ta item langmepikpikji. Chomepikpikji. Lake avilo, ok abang ke-up lok lang. Nangpaklang ponpo de ho asapso. Jo. Ke-up lok lang nonsi. Non an pini ke ready lap le jo. Dom pini item dopiklo. Ok kephi le jo, phak ok kephi, lake nonsi kephi lang, three piece vet jo, ekdom thepikpik man hedi jo. Nonsi kephi lang, non phibom lang dopikji. Labangke tokbok, tokbok kephi lang jo. Lapu ponbomlo. Ok kephi langmepik jo. Ok kephi. Wow. Nonsi kephi lok lang. Jongsi nanglitum neliphan kanghon do pulote chiklo ejon pen 1K subscribe nangpaledun itha, lapen nanglitum aphan ison ahormu neli online along kebook tang do, laso jongsi tangka cherapdun ajirpo ajirpi atum aphan neli laso gift pajirponji, lake, mo a-gift abangke mo si nangpaklang ponpo. Athema chiklo ejon angbong pen 1K subscribe nangpale pulote, ison a-gift piponji, Flipkart along kebook tang do. Laso video abang, lapen un-an ke jirpi jirpo aphan share non, lapen neli vlogs bonai-oi lang, pini, atumi pini si bonai cheng lang, lasi un-an ke nanglitum ta nang support dunnon, chokche lele do-an tame. Pura jo, sapha phe-ong ma. Ekdom prethang thong lo jo. Methang si keche-e lake de ho. Kenam kali. Emenang si bang long bang hem pen vanpo. Ekdom dak nang-epo, atap namdunpo, lahai hai si jo chobonai jo angphar. Non abangke kopilo ketunpo. Laipat bhaji di. Te labangke. Oh, banda kilo. Banda kilo. Labangke laipat bhaji. 3.5 kg a-ok lo jo. Labangke atumi ahan lo. Atumi aphak ok lo lata. Labangke pini aphak ok lo. Labangke hanserong amu pakreng, labangke kehek tang lo. Choklo labangke choklo ya. Non kejok lok lo. Lake ingti. Amit. Wow, ek nombor. Lake nempo lo jo. Dolang anta kejokji. Harson hanso. Pahek lo jo. Avi, avi, duita maika he. A plastic duita. O langmepik lo jo. Ko labangke hanserong. Non abangke avi. Oh, chipi di. Oh, kok lang lo. Mas pi. Wow, avi kejok lo jo. Tom chum ko lake. Hala. Han nangkom ongchet lang bo. Ho la. Ma mo an ma lake. Oh, cholo. Ladak bike ha. Wow, nangli yo. La pas 10 minute bak. Pini ning bo, kup chek ning bo. La pini mo ho. Labangke, labangke ki-up tang-etlo. Labangke laipat ke bhaji lo. Labangke iphi. Labangke laipat pen banda ki-up. Labangke hamserong. Labangke birik, pias, bokbok kiphi, tento, yo, labang labangke an lo. Pini item dopik, chomepik pije. Lo don marli alam abangke. Pini item ke, yo dolap yo. Lang, lang. Dolap lo yo. Non, ihor nok nok lo yo. Lang, sa, lo. Jo, an kehor thon deng ke. An kehor lo, lasa deng ke. Si, kecheng pen kejut lang lang don thon lo. Si non abangke, kechopo pulo yo. Lalo yo, non abangke, kechopo pulo yo, labangke, tento pen bokbok, pias, lahai dolo yo, non abangke, kechopo pulo anparke. Kecho nanglang dunji ma nanglang un-e ma friends atum, dei ho, nanglang un-e dei. Bai kechopo dei ho. Neke ok si chopo phrang yo. Ya, video abangke la-an si ingtonkoklo dei ho. Rat atum. Mo next a video pen le nanglangdun-ik bom. Pini a video ke la-an si kangtonlo. Bye bye.